Амма оҕолоро туойтан эгэлгэ арааһы оҥорон сайыҥҥы кэми туһалаахтык атаардылар. Аммаҕа оҕолорго аналлаах туойунан айар куруһуок үлэлиир. Манна үөрэнээччилэр сайыҥҥы сынньалаҥҥа туһалаахтык атаардылар, саҥаны, сонуну биллилэр. Куруһуогу оҕо суруйааччыта, иитээччи идэлээх Дария Васильева Амма Даайыс иилээн-саҕалаан ыытар. Туой оҥоһуктары айан-тутан таһаарар умсугутуулаах дьарыкка Тамара Сметанина сырытта. Оҕону бары өттүнэн сайыннарар, төрөөбүт айылҕатыгар үтүө санааны үөскэтэр, Амма туойунан айар куруһуокка сайын устата үгүс оҕо умсугуйан дьарыктанна. Куруһуогу Амма биллэр оҕо суруйааччыта, иитээччи идэлээх Дария Васильева Амма Даайыс тэрийэн үлэлэтэр. Дария Егоровна оҕолору туой матырыйаалы кытта билиһиннэрэн, туойу кытта үлэ кистэлэҥнэригэр үөрэтэр. Туой диэн балана айылҕа материала буолла диэхиппитэ. Айылҕаттан кэлэр диэн кинилэргэ кэпсиибин, олон дьэ хайыыллар, диктиргииллэр, соһуйаллар, айан хайдах хаһан ылбыккыный, хайдах маннык сир анныттан киирэҥҥэ хайдах ылаҕыный игин дииллэр аҕай, сэргииллэр аҕай. Туойунан балана тиэмэ элбэх буолаа дии холобура дьоннору оҥоробут, тыа кыылларын оҥоробут уонна киэргэллэри игин кыргыттар оҥороллорун сөбүлүүллэр. Онтон ньымаларын үөрэттэҕим кинилэргэ. Куруһуокка оҕолор олус интэриэһиргээн сылдьаллар. Төрдүс кылаас үөрэнээччитэ Айдын Новиков куруһуокка балтын Айыллаананы кытта сылдьар. Оҕолор куруһуокка сылдьан оҥорбут оҥоһуктарын туһунан үөрэ-көтө, киэн тутта кэпсииллэр. Туойунан сэргэни оҥорбутум. Бу манна хайытан баран манна быаны укпуппут, онтон туойу маннык сыһыарбыппыт, ону уулаабыппыт манаан. Быт манна оҥорбутум бу дьиэни, снеговигы уонна ыты оҥорбутум. Онтон Ванесса Неустроева куруһуокка дьүөгэтинээн Настялыын сылдьар. Кыргыттар туойунан дьарыктанар олус интэриэһинэйин уонна туһалааҕын бэлиэтииллэр. Мы в кружке, Мы в кружке лепим и занимаемся, занимаемся и иногда играем, когда устаем и идем мыть руки. Очень хорошо, развлекательно. Оҕолор куруһуокка туойунан үлэлииллэрин таһынан ийэ тылларынан ырыа ыллыырга, хоһоон этэргэ үөрэнэллэр. Итиэннэ бэйэ-бэйэлэрин кытта оонньоон-көрүлээн сайыннарын туһалаахтык атаараллар. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.